punchina ase Vante, to ami khan ita tai logote connect kuribo. Akre to, ita tak event to kinga kinga jawole karne kuri ase, akre, ita tak kinga ase? Acha, moikhan etia yate supermarket la, etu Independence Day la naam pra etu Har Ghar Tiranga la etu kiba ahi kena ase, aru moikhan supermarket te ahi kena yate la flag hoisting toh PNG Minister Jacob Zhimomi pra kuri dibole ase. Aru moi la piche te dikhi pabo, at least moi enia piche te leaders khan ke kotha kuro, hoilebi moi la etia rough estimate la hisab te hoile toh at least 50 to 60 manu toh etu two wheeler bike rally karne toh ahi kena participate kuri ase. Aru yate state BJP leaders ekla nohoi, state leaders ekla nohoi bi etu tahan la BJP party la national leaders khan bi ahi kena ase, to tahan age te ase. Hoilebi moikhan age te jai kena leaders khan ke kotha nakuri age te moi dekhai dibo. Etu toh BJP office ase, aru moi cameraman ke hudibo, tai ke etu camera la pan kuri koi na, etu PHED minister ahi kena tare BJP ahi na yate etu national flag toh yate hoist kuri, like Indian flag hoist kuri, aru hoist kura piche te, once hoisting khotom hoi ja piche te yate two wheeler toh tahan rally toh, two wheeler la rally toh shuru kuribo. Aru etu toh koi dia nishina 75 years independence la celebrate kuribo nimite etu la step loa la ase. Aru yate dikhi pabo sob two wheelers khan te ena, sob yate two wheelers khan te national flag toh lagai kena ase. Aru manu bi prepare kuri ase. In fact, tahan etia minister na ahi age te ready kura time te tahan, sorry, tahan etia ready kuri ase. In fact, tahan Hello? Okay. Acha, to ami khan aro connect kuri napari na thaka karne, ekta connect kuri pari ase ami khan la reporter lode. So aro wapas Akhre lode jabo. To Akhre, event te ta kinga manu khan laga mood to kinga ase event te Akhre? Moikhan patriotism la feeling to sense kuri ase na nai? Hoi, moikhan age te yate participants khan ahi kena ase, aro age te koi dia nishina in terms of 50 to 60 participants ahi kena ase, aro two wheelers sob te tahan ena national flag toh ena lagai kena tahan etu rally toh shuru kuri ase. Etu bi age te moikhan la cameraman ekta rakhi kena ase, etu moikhan la PHED minister Jacob Zhimomi para flag hoisting kuri ase, to tate bi moikhan dikhi pabo flag hoisting kuri ase, piche te he etu moikhan la rally toh shuru kuribo. Aro moikhan leaders khan ke kotha kura hisab te hoile tahan yate rally toh tahan etu two wheeler toh shuru hua piche te tahan yate supermarket para ulabo. Aro supermarket para ulai kena Half Naga Turn la rasta loi kena tahan Nidima jabole ase. Aro Nidima puncha piche te tahan wapas town te ahi kena yate ahi kena same spot supermarket te tahan etu khotom kuri ase. To moikhan yate tahan participants kunba ke hudibo aro bishi bhal kotha ekta aro bishi encouraging kotha ekta hoile toh aji toh participants khan toh bishi bhag toh youth khan he ahi na ase, youth khan he bishi ahi na ase. Aro moikhan yate BJP la state leaders aro district leaders khan bi ahi na ase, to tahan age te khara kura khan bi minister ke uthai ase, to moikhan tahan ke kotha kuri sabole first ekjon ke yate kotha kuri sabo. Apni la naam tu ki ase na? Sorry? Acha. To apni khan yate ahia toh kiman baji ahi ena rukhi ase? 7 baji adha. Acha, to apni khan aji yate etu two wheeler la, apni khan, acha, apni la flag to piche te dina ase na, national flag to. To apni khan aji yate rally kura to ki karne kuri ase apni jane na? Olop koi dibo paribo moikhan ke. Acha. Moikhan yate ahine two wheeler la drivers khan ke hudia aro some of them aren't informed and some of them are a little shy, aru kotha kobole napai na. So, ini moikhan etia tate BJP la leaders khan lore jabo, tahan etia tate khara kurine rally do. Ami khan eta bas connect kuribole napari kena ase, ami khan la reporter lote, etu karne ami khan eta khata ekta break loina joldi wapas ahibo. Encounter and the aftermath. First channel to reach ground zero. Number 8, 8 number का ये आतंकी हमला है। यही place of occurrence था जहां से म्यांमार साइड से अंधाधुंध गोलाबारी। Epicenter of the attack. And swift response from our brave hearts. Hot Pursuit on Hornbill TV, Pulse of the Northeast, Voice of the Nation. We aren't those who only point the fingers, but also raise the issue. We take questions to the right places. We bring you facts and figures. We write a new tomorrow on the pages of the future. Northeastern India's new voice, new change. Trusted news channel of Northeast India. Voice of emerging Northeast. We are Hornbill TV. Ami khan sob ami khan laga ghor toh sapha rakhibole mon jai. Etu nishina ami khan kile ami khan la surroundings khan sapha narakhe? Ek bar bhabi sabi, ami khan kile ami khan laga surroundings toh sapha rakhibole effort nade, aro manu alak khan para letera kura time te kile narukhai? Ami khan hodai DMC khan ke responsible de. Hosa ase, tai khan laga task ase ami khan laga city clean rakhibole. Hoile bi ami khan la social responsibility toh kuti ase? Dimapur Municipal Council khan para koa toh tai khan bi Dimapur sapha kuribole vigorously kam kuri ase. Hoile bi tai khan laga side te bi